na hawa nafsu. Sebab meunoe, meunoe jih. Makhluk Allah nyang paleng teuga geupeugöt lé Allah di dalam bumoe nyoe, ibu bapak abang lôn tuan ban bandum, nyang peurtama beusoe. Nyang beusoe. Nyoe beusoe teuratak nyoe teuga kuat. Tapeugöt jeumatan taboh beusoe kareuna tayakin beusoe nyan kuat. Tapeudong pondasi rumah, tapakèk beusoe kareuna tayakin beusoe nyoe kuat. Kuat beusoe, kuat beusoe. Hana patéh, cicok beusoe kaleueng bak kudok sigoe ilap sawan ha. Kuat beusoe, teuga. Namun ada makhluk Allah yang paling kuat daripada beusoe, Teungku. Ada. Apa? Api. Api lebih kuat daripada besi. Sekeras apapun besi, sekuat apapun baja, apabila besi dan baja bertemu dengan api, maka akan meleleh besi itu. Meleleh. Apui, bu bapak, meunyoe ubit mantong jeuet keu ngon. Makhluk Allah nyan. Kalau ka raya apui, ka rayeuk apui, jeuet keu lawan bagi tanyoe. Apui tutong rumoh, soe keumeuk dong inan. Itanyoe jinoe tapiep rukok, bang. Pakèk kèh cantik. Pakèk kèh. Pakon jeuet bisa tapiep rukok pakèk kèh? Karena apui ubit. Ci ujoe apui kèh, bèe apui tutong rumoh, seulamat ureueng dong rukok. Ngon-ngon tanyoe masak inan. Nyan, nyan. Jadi, api itu kita butuh dan jadi teman buat kita. Ibu-ibu masak di rumah pakai kompor gas karena ubit apui. Bisa jeuet keu ngon. Tapi ketika api itu mulai membesar, maka dia akan menjadi lawan bagi kita. Oh, berarti Teungku apui teuga, Teungku? Teuga. Na nyang leubeh teuga dibandingkan apui, Teungku? Ada. Apa? Air. Sebesar apapun kobaran api, kakak abang lôn tuan ban bandum, akan padam apabila ia bertemu dengan air. Ie. Ie teuga, Teungku? Teuga. Na nyang leubeh teuga dibandingkan ie, Teungku? Na. Toh, awan. Seberat apapun air, namun awan makhluk Allah yang tak bisa dipegang mampu menyerap air puluhan ton adanya. Nyan nyang mè-mè ie ujeuen keunoe soe? Ureueng mè, keuneuk baliang trok keunoe. Awan, awan kuat. Berarti awan teuga, Teungku? Teuga. Na nyang paleng teuga dibandingkan awan, Teungku? Ada. Apa? Angin. Seberat apapun awan yang mengandung air, angin mampu membolak-balikkan awan itu sendiri. Mè keudeh Labu Haji biôk, mè Meulaboh biôk, mè gampông lôn biôk, mè keunoe biôk, bagi keudeh biôk. Makanya na ujeuen pak, pak, pak. Nyan soe buet, buet angén. Tanyoe hai tatulak awan. Nah, ya. Angén sama ngon apui. Kita butuh kepada angin. Ketika angin masih kecil, dia menjadi teman buat kita. Ketika angin sudah mulai membesar, jeuet keu lawan bagi tanyoe. Soe keuneuk meungon ngon angén puténg beuliôn? Neuk keumah tanyoe. Tanyoe peureulèe keu angén. Tanyoe pakai Honda, bang. Bocor atau abéh angén ban Honda tatulak bak bengke. Peue takheun bak awak bengke watèe nyan, "Bang, bang tulông pasoe angén biôk." Kon angén tayue pasoe? Kon hana takheun, "Bang pasoe anoe biôk lah nyan, bang." Hana. Peureulèe tanyoe keu angén. Angén kita butuh. Saking butuhnya kita kepada angin, trok bak ureueng meurajah peureulèe keu angén. Ya kan? Dengan berkat kalimah la ilaha illallah. Wih, Nabi. Angén. Cuba kalau tidak ada angin, watèe geupoh lé ureueng meurajah, ié babah ipo, seulamat ureueng meurajah. Han. Kita butuh kepada angin. Dan ketika kecil angin itu menjadi lawan bagi kita, teman, dan ketika besar dia menjadi lawan. Berarti Teungku angén teuga, Teungku teuga. Na nyang paleng teuga dibandingkan angén, Teungku? Ada. Apa? Gunong. Sekencang apapun lajunya angin, abang lôn tuan ban bandum, apabila meurumpok ngon gunong, maka angin akan terpecah menjadi tiga bagian. Ha, ipok lé gunong angén. Angén lé gunong. Meunan trok angén keunan ikheun lé keutua angén, "Kah wie lôn neuen." Nyang nyoe wateue. Hana kapok, hana peukapok, badai. Geusé angén. Berarti gunong itu kuat, Teungku, kuat. Na nyang leubeh kuat dibandingkan gunong, Teungku? Na, soe? Tanyoe manusia, bang. Betapa banyak gunung-gunung dan batu-batu di gunung itu hancur luluh berantakan dengan sebab ulah tangan tanyoe manusia. Nyan di pucôk idéh awak nyan peue meuh na seulamat gunong idéh. Ha, ék ngon jaroe, ngon beko, ngon beko. Nyang gunong beuhanco. Batée gajah tapeutron. Gajah mantong hana jiteupeue na batée jih na. Kita ni. Hancur luluh berantakan. Nyoe sebab siapa? Sebab ulah tangan manusia. Betapa banyak sudah beutôt-beutôt gunong ngon sebab ulah jaroe tanyoe manusia. Ya, diterobos. Peugöt jumatan atau peugöt jalan, kurek gunong. Gunung tak lebih kuat dibandingkan kita manusia. Oh, berarti Teungku, tanyoe manusia nyoe nyang paleng teuga, beutôi. Na nyang paleng teuga dibandingkan tanyoe manusia nyoe, Teungku, ada. Siapa? Hawa nafsu. Sekuat apapun kita manusia, bang, tapi hancur dengan sebab hawa nafsu. Padit ramé teungku-teungku tanyoe hilang martabatnya sebagai teungku karena memperturutkan hawa nafsu. Betapa banyak pemimpin-pemimpin kita hancur nama baiknya, teuéh lam penjara karena mereka-mereka memperturutkan hawa nafsunya. Betapa banyak keluarga hancur, inong ngon peurumoh, lakoe ngon inong meupisah. Aneuk ditinggai rumoh, lakoe ditinggai inong, inong beurangkat jauh. Itu kenapa? Karena memperturutkan hawa nafsu. Hawa nafsu mampu meluluhkan makhluk Allah yang paling kuat di permukaan bumi ini, yaitu kita manusia. Oh, berarti hawa nafsu Teungku nyang paleng teuga. Hawa nafsu. Na nyang paleng teuga dibandingkan daripada hawa nafsu, Teungku? Ada. Apa? Iman. Sekuat apapun hawa nafsu seseorang, apabila iman kuat di dadanya, hawa nafsu mampu dibendung oleh iman itu sendiri. Hawa nafsu memerintahkan kepada keburukan, namun ada iman, na iman, iman nyang tukang tan. Kacok ju hana awak inoe kacok ju. Nyang kaméng pi meuikat na hana payah ka tilek, enteuk tinggai ka gulam mantong ka gobloe ju. Kheun lé iman tanyoe watée nyan, walaupun tak ada pemiliknya, namun Allah selalu memandang perbuatanku. Hana jadi. Maka jih untuk menguatkan iman nyoe bang teubeutôi jih. Zikir. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Untuk kita akui bahwa adanya Tuhan, hak disembah itu cuma satu Tuhan. Tanyoe nyoe ibu bapak, zikir itu mampu menghalangi seseorang itu bermaksiat kepada Allah. Ci ujong nyoe hana patéh, ci ujong. Tanyoe takeuneuk cok ata gob, sigohlom tacok ujong meukatéb teh, jadi tacok. Jeuet, jeuet, jeuet teh. Nyoe takeuneuk peuplueng leumo gob, meunan tabuka u mula ju, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah." Hana jadeh tacok. Pakon? Karena zikir menguatkan iman kita. Iman kita mantap, keyakinan kita yakin ketika itu bahwa Allah sedang memandang perbuatan kita. Nya. Teungoh mupake ngon inong ci meukatéb, gadôh jin lakoe nyoe. Ku, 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 nyoe kutampa kah awak ujong. Ku, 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 duek ju ikeu jin. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Meunyoe nyoe takheun teuadé lakoe nyoe na. Imeum mèt hana jeuet ni. Taat tak peurumoh lôn ni pun. Ya kan? Ai itu dah hawa nafsu. Maka taubat. Abang bapak ibu dan bandum yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ka nyan. Jadi taubat nyoe Teungku, dari dosa mana yang mesti kita taubat? Pertama, dari dosa dan kesalahan yang pernah kita lakukan. Itu insya Allah akan Tuan sampaikan tentang taubat kita daripada tak memahami tentang fardu ain. Nyoe tu adik-adik lôn nyang muda-muda deh. Nyoe kalian satu masa nanti akan menjadi imam. Suatu saat nanti kalian akan menjadi keuchik. Saboh masa singoh kalian akan menjadi anggota DPR. Awak nyoe akan jeuet keu peue singoh. Beumusti na dilandasi oleh iman singoh. Nyoe kamoe nyang ka tuha-tuha pane lom, dua uroe teuk maté nyoe. Peulom na nyang thôn 2022 nyan ka lheueh vaksin lé-lé goe, ka lheueh vaksin lé goe. Nyang ka lheueh vaksin na harapan dah hana lé, ya. Teungku na vaksin, Teungku? Na. Iko. Wago. Sinopak geulawan. Le cit peue gadoh-gadoh ka tuwo-tuwo cit nyoe. Kamoe pane harapan nyang keu awak nyoe singoh nyang muda-muda nyoe. Kalau kalian sekarang adik-adik lôn tuan generasi sabe meu-en chip umpamanya, hana tem jak beuet, maka hanco ngon hana hanco gampông nyoe singoh, pesantren nyoe singoh, tergantung kepada tangan kalian, tergantung bak awak nyoe. Ha, geuh nyan. Ka. Jadi, yang pertama sekali, tanyoe watée bertobat nyoe, ibu bapak, dua ban bandum nyoe, adik-adik, beumeunyeusal tanyoe nyan, beumeunyeusal kita itu daripada dosa dan kesalahan yang pernah kita lakukan. Beumeunyeusai tanyoe. Ôt na meunyeusai, Teungku. Tanyoe peubuet salah, beumeunyeusai lagée nyoe. Beusama lagée meunyeusal tanyoe nyoe bang ibu, di keutika aneuëk lakée kue bak tanyoe, lakée jajan bak tanyoe, kemudian kita tak membelikan jajan untuknya dan kita bawa pulang dia ke rumah, ilakée bak tanyoe, umpama ilakée bak tanyoe, bak keudè, "Ayah, es krim yah, es krim yah, es krim yah." Hana payah beudôh keu enggak? Ya wow. Tatarek aneuëk tanyoe tapuwoe u rumoh bang. Trok u rumoh mantong dia menangis ketika itu. Dan lheueh Maghrib seuuem asoe, lheueh Isya kembali dia kepada Allah Subhanahu wa Taala. Meunyeusai hana tabloe es krim, ada nyang peue? Meunyeusai bang. Inan keu tadot droe keudroe tanyoe maséng-maséng. Ya Allah, ya Tuhanku, kadang lakée-lakée es krim lé aneuëk nyang keunong, nyang keunong lheueh, ya Allah. Mayah nyang na utak. Padahai tanyoe. Padahai tanyoe. Lakée meu'ah gata di, oh, untuk tanyoe takheun, lakée untuk gob. Masuk lagée nyan. Oh, salah, ya Allah, Tuhanku, dak kubloe ju bunoe, ya Allah, dak kubloe ju bunoe saboh hana meuhayum 3 rubée, 5 rubée, ya Allah. Ya Allah, meunyoe udeb keu aneuëk lôn tiga tu, ya Allah, meunyoe udeb keu, ya Allah, kon saboh kubloe ngon tong kubloe. Penyesalan timbul memang di kemudian hari. Meunyeusal tanyoe nyang meunyeusai. Aloh gunong dibandingkan penyesalan kita ketika itu, bang. Ulôn hana bisa, hana bisa meunyeusai lagée nyan, Teungku, watée lôn peubuet desya, Teungku, hana bisa lôn meunyeusai lagée nyan. Apeue tron saboh tingkat teuk? Toh, beumeunyeusai tanyoe peubuet desya, bang, lagée meunyeusai ureuëng taleuek lée ngon peurumoh. Ingat-ingat deh. Rata-rata tanyoe nyang taleuek lée inong meunyeusal. Meunyoe teungoh beungéh, oh, iblis menguasai kita. Kheun-kheun lé ureuëng tuha tanyoe peue? Meunyoe taleuek ka jadeh, jén diwéh gaséh leubeh nibak nyang meunyeusal kita. Taleuek lé. Kheun lé inong dah mak, oi bang lé ju. Lé, meunyoe na teurubée, teurubée kutaleuek ka hai kutanggong lé dah, ka jra that lé udeb muka. Lé. Tanyoe lé tataleuek lé inong tanyoe duek bak sagoe bintéh tanyoe tamong lam kama. Kemudian lheueh nyan pasoe bajée lam tas tanyoe. Setelah itu ambil peukakah-peukakah tanyoe nyang na di rumoh, tutup asbak tapasoe lam tas. Ayo, beurangkat tanyoe tawoe u rumoh mak tanyoe meunyoe mantong mak tanyoe. Atau beurangkat kita kembali ke rumah adik kita. Meunan trok tanyoe u rumoh mak tanyoe tameungadu bak mak tanyoe. Mak tanyoe bak mak tanyoe tameungadu teutap tapeusalah inong tanyoe. Kon nyoe jalan phon nyoe, Mak. Lôn hana lé ngon mak aneuk lôn, Mak. Pakon? Ka kucrek. Pakon kacrek? Hai, kutanggong, Mak. Peuet buleuen lôn keureuja di Banda Aceh, Mak, lôn kirém péng keu jih habéh watée lôn woe, Mak, meuhareuem hana tinggai. Watée lôn woe keunoe hana muka péng. Mak tanyoe, sibrok-brok tanyoe bang, sejelek-jelek kita seorang anak, tetap orang tua kita membela kita. Peue kheun mak tanyoe? Ka mak peugah ngon nyan bék ngon nyan, ngon nyan jih ka kara. Nyoe ujong hi. Tapi pembelaan ini bang kakak dan tuan ban bandum tak dapat. Moh ideh meunyoe inoe hat teungoh lôn jép kupiah, teungoh iduek lam pangke tu. Meunyoe jinoe soe duek lam pangke mak lôn, kana mungken iduek lam pangke lôn. Nyoe cit gara-gara inong. Mantong tapeusalah inong tanyoe. Tapeusalah inong tanyoe. Gara-gara inong lôn hana jih lagèe nyan peuhabéh péng, hana lagèe nyoe lôn. Dudoe teuingat tanyoe watèe nyan. Pakri cara jak cok aneuk tayue bak goe. Siminggu, 2 minggu, 3 minggu, 3 minggu, 4 minggu berlalu yang seperti demikian. Meulingkeue buleuen, ka mulai mateuingat tanyoe keu mak. Nyan cit ka pasti. Meunyoe na inong lôn mantong, nyoe kupeualoh-aloh cit, oh salah lôn cit, oh kon salah inong lôn. 4 buleuen lôn keureuja di Banda Aceh, 700 lôn kirém péng, oh habéh. Cit, oh salah lôn. Nyan ka mulai tanyoe mengakui kesalahan kita sendiri pada diri kita sendiri. Namun belum berani kita ungkapkan kepada orang lain. Nyan inan keu lheueh nyan teuk deh, tamita syara, pakri syara tawoe. Kon lagèe nyan ujong jih, tanyong-tanyong bak ngon nikah meunurot kah ka jak majlis taklim, lheueh taleuek lé bisa woe deh. Lôn na kujak majlis taklim pesantren bang, tapi meunyoe taleuek lé hana bisa woe bang, hana bisa woe bang. Kon hana cara, cara na saboh bang, peucina buta bang, lheueh na cina buta lom bang. Maksud jih peucina buta pakri deh, meukawen lé inong tanyoe ngon ureueng laén, lheueh nyan baru haleue tameukawen ngon inong tanyoe. Ngon gob laén, meukawen gob laén lé. Jadi ngon soe tapeukawen, apa kuteupeu lam seurah bang. Mita tanyoe watèe nyan kadang-kadang teuk. Tanyoe meunyoe ka lagèe nyoe bang menghalalkan segala cara untuk tujuan kita tercapai, yakinlah itu. Tamita ureueng nyang kureueng-kureueng akai di u. Kon nyan ah. Na lé dek. Peue bang. Kah ka tem meukawen ngon inong bang. Bang jok jeulamé, bang jok keunuwoe, tapi ngon syarat sibuleuen ka cre inong bang. Mai jih meunyoe model-model nyan bèk sibuleuen, meusiuroe hana soe na su, nyoe na sibuleuen kok item ju. Jeuet cit bang. Kon lagèe nyan. Ka meukawen ngon inong tanyoe nyan pakat teungku imum mantong sidroe, teungku kati, enteuk teungku-teungku atau hana pakai teungku imum atau ureueng laén dong hana lé nikah bak KUA. Ka meukawen. Lheueh meukawen nyan, ka 2 buleuen tapreh hana icre-cre. Bukan meupikiran tanyoe. Jak tanyoe u blang meurumpok ngon si Gama. Ma peue kapreh lom, hana kacre ju. Ma peue kucre bang? Inong lôn. Ma peue inong bang, inong lôn ah. Ilôn bang, oh hana kucre bang, lakèe meu'ah bang, trok kiamat dak jeuet beucre maté lôn ngon inong lôn bang. Kira jih mangat na inong bang, beungoh tanyoe ka na bu bang, ié kupi ka lheueh iboh bang. Mangat kira bang, gèt akai inong bang kira. Ilôn bang, oh han kucre bang, sigohlom lôn meukawen nyan kureueng lôn siôn bang, lheueh kumeukawen nyoe ka meutamah siôn lôn bang. Lôn bang hana kucre, maté lôn han kucre inong lôn. Man di ketika posisi ini jawaban yang kita temukan, apa yang harus kita jawab? Jeulamé lôn jok keu kah nyan. Soe yue jok? Na kulakèe. Ma ujong-ujong jih kon tamita cara, oh, tapeuhabéh umu jih. Nyoe lam kubang teuh kuculok tigan nyoe. Ujong jih nyoe. Gèt nyan, maka ikon. Nyan adik-adik lôn tuan ban bandum. Adik-adik. Maka sebelum kata talak itu terjadi, adak jeuet bèk peuteubiet gunci beurapat babah tanyoe dek bèk peuteubiet kata talak. Semarah apapun kita kepada istri, sesilap apapun istri melakukan dosa kepada kita, buet talak bèk tapeuteubiet. Peuteue. Peuteue, kap gigoe, kuta, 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 kuta. Balek ju keu, kutakot peugah, oi. Kuta ni. Peuteue. Peuteue, peuteue. Tanyoe nyang ka meukeuluwarga, bang. Maka kon, lam agama tanyoe nyang mangat. Nyoe keu ileumèe kon, seubeutôi nyoe kon lôn peurunoe awak nyoe. Bapak-bapak, bapak-bapak leubeh peungalaman ketimbang lôn tuan, mai lôn nyoe peue keu tukang peugah mantong. Sama-sama tameudoa dak jeuet bèk iteubiet kata taleuek lam babah tanyoe. Geunyoe, bang. Geutanyoe, bang, untuk mudah meredam amarah kita kepada istri, oh, tapuwoe bak aneuk. Tapuwoe bak aneuk. Takeuneuk taleuek inong tanyoe, takalon aneuk tanyoe. Meuléng-léng ie mata nan, "Ya Allah, ya Tuhanku, nyoe meunyoe kutaleuek inong lôn, ya Allah, nyoe uroe raya nyoe singoh aneuk lôn ngon soe jak meu'en? Aneuk ureueng laén singoh tot-tot lilén ngon ayah watèe uroe raya, aneuk lôn ngon soe? Watèe jak pajoh khanuri mulod, aneuk gob teungoh imè lé ayah, keumudian aneuk lôn soe nyang tukang mè?" Sebab amarah seorang ayah akan mudah meredam apabila amarah itu tapoh bak aneuk tanyoe. Bèk takalon bak inong tanyoe, meunyoe takalon bak inong tanyoe, cit lam karang kayèe teuculok nyang mangat. Bèk bak jih takalon. Ina. Jadi makanya abang-abang tuan bandum, peuteun sebelum penyesalan itu timbul. Ha, geuh nyan, peuteun-peuteun, peuteun-peuteun, peuteun-peuteun. Beungèh inong tanyoe umpama, beungèh inong tanyoe di rumoh, teubiet tanyoe u luwa siat deh. Teubiet u luwa siat. Dan nyoe adék-adék nyang muda ingat deh. Bèk mupake ngon inong nyang baru-baru lé, nyang ban-ban meukawen. Tanyoe nyoe deh kon pernah lôn sampaikan, nyoe mungkin pernah awak nyoe deungoe-deungoe. Ayo. Tanyoe na lhèe boh tahap ini, na lhèe boh tahap. Pertama, dalam perkenalan dengan seorang perempuan, nyoe amarah tanyoe tidak begitu kuat. Watèe ban-ban meuturi tanyoe ngon inong, cuba kalon. Oh, semuanya indah. Peue tong gèt? Beudôh éh dipah lagi. Dah makan belum? Kon nyan, nah. Dah memem belum? Dah mandi belum? Mak nyang tukang peulahé jih meusigoe hantom geutanyoe ka teungeut, mak. Rasa tanyoe. Itulah indah, kek na tunggak, kek nana. Ah, di dabuah nyan. Itu indah. Amarah kita belum memuncak. Tapi setelah khitbah, setelah tunangan, amarah kita mulai bangkit, meutamah biôh. Lheueh nyan lheueh meukawen, mulai lom. Tinggi lagi tensi kemarahan kita. Maka inoe kheueh bagi tanyoe agam, musti sadar deh, kita laki-laki sebagai suami pemimpin dalam rumah tangga. Tanyoe agam bèk cemen, bèk cemen. Bèk lebai. Jangan lebai kita, tanyoe beumeuagam. Tanyoe tawoe rumoh tuan tanyoe, mak tuan tanyoe. Saboh-saboh masa kadang inong tanyoe nyoe meuhok bak tanyoe. Beungèh jih keu tanyoe, sabab inong tanyoe manusia juga. Dia punya amarah, sigoe-goe beungèh keu tanyoe. Nyoe bèk beungèh watèe beungèh inong keu tanyoe. Woe u rumoh mak tanyoe jak meungadu bak mak tanyoe. Beutôi. Usahakan itu selesai dengan diri kita sendiri, bèk roh-roh mak. Mupake ngon inong meungadu bak mak kon cengeng na. Cengeng. Jadi makanya lagèe nyan, bèk cit ban idot lé inong tanyoe tu, bèk deh, bèk inong, bak lé ini. Ai tanyoe ka, tanyoe mulai, meuban han jukat ilmu juku, rumoh mak kah hangku, lôn woe rumoh, ai, bèk lagèe nyan. Beumeuagam. Bèk éh, bèk éh. Hana ka bèk éh, bèk éh, hangku ku éh bak. Peubuet éh inoe, peubuet kamu éh inoe, na rumoh kah, rumoh mak kah? Mak rumoh mak lôn, rumoh lôn cit, hangku rumoh mak kah, sama rumoh lôn. Teubiet idong lagèe ma, hai teubiet. Meusti tapak hana kupeutée tu. Beukeuh nyoe. Singoh beungoh hamba na. Sabab tanyoe nyoe bang, nyoe. Nyoe keubiasaan. Tanyoe meunyoe ka that-that tapeutimang inong nyoe, kakak-kakak, ibu-ibu nyoe beuingat awak nyoe. Kalau beungèh-beungèh keu lakoe umpama sigoe-goe, peuteun-peuteun keu bèk habéh-habéh dah. Sabab kamoe meunyoe kamoe mulai beungèh inong kamoe keu kamoe, kamoe lakoe maté rasa, maté rasa kakak. Sapeue hana beurèh lé. Duek bak keudè hana paih kamoe, jieb kupi hana timang, cit awak nyoe. Maka oleh karena demikian kami butuh kepada kalian, sigoe-goe hargai kami. Kamoe boh yum awak nyoe, awak nyoe boh yum kamoe lagèe nyan. Sigoe-goe beungèh kamoe, turot awak nyoe. Sigoe-goe beungèh awak nyoe, turot ma kamoe. Lôn teungku lôn sabé turot, lakoe lôn sabé beungèh, kiban teungku? Nyan teupeurah bak awak nyoe. Maksud lagèe nyoe. Meunyoe masalah iko kon bak lôn urusan na. Pane bak lôn pertanyaannya? Tanyoe roh nyang geupeumeurumpok ngon lakoe tanyoe nyoe ibu bapak roh ureueng tuha. Na wali, ada wali. Kheun bak wali tanyoe. Kheun bak wali agam. Lagèe nyan lé. Makanya tanyoe lheueh meukawen bèk tapeuputôh syedara dengan wali, saudara dengan wali. Wali nyoe teumpat tameungadu. Awaknyan nyang tukang peumeurumpok tanyoe dilèe. Tanyoe lheueh tameukawen bèk jangan pernah, jangan bèk sagai di tamupake ngon bang tanyoe. Kebanyakan daripada tanyoe dek, bak tapeutimang ureueng inong kadang-kadang jeuet tameupake ngon saudara kita sendiri. Bèk, nyan teumpat tawoe. Adék tanyoe nyang inong nyan teumpat tawoe tanyoe, teuka jipake tanyoe lé inong tanyoe. Bang tanyoe nyang agam kakak nyan teumpat tameungadu keutika lakoe tanyoe ditinggai tanyoe. Bèk mupake-pake ngon bang tanyoe. Bèk mupake ngon adék inong tanyoe. Teumpat tawoe. Beumeugèt-gèt tanyoe. Inong lôn teungku, inong lôn teungku, inong lôn teungku, inong lôn teungku, kon hana ibi, hana ibi meusyedara lé ngon bang. Eh, peugah bak inong tanyoe beugèt-gèt. Nyan adék lôn. Dari ubit lôn meuturi ngon jih. Ngon kah dudoe keumeuturi. Peugah beugèt-gèt. Kalau seandai jih inong tanyoe beungèh keu mak tanyoe, mak tanyoe beungèh keu inong tanyoe, nyan toh tapiléh teungku, inong hana surah piléh. Sabab lam donya nyoe bang na nyang bisa piléh, na nyang hana bisa piléh. Nyoe keuh nyang ipeunan buah simalakama. Meunyoe inong beungèh, mak beungèh, toh tapiléh, hana piléh inan. Nyoe kupiléh inong mak lôn, inong lôn kon dudoe. Hana bisa bang. Karena inong tanyoe peureulèe tanyoe bak inong, dia yang membesarkan anak-anak kita. Tahu lôn piléh inong lôn, lôn tinggai mak lôn. Han jeuet cit meunan karena mak nyang tukang peulahé tanyoe. Meukiban cit mudong deungoe. Meunidor peue aman. Paki cara, mapa kuteupeu cara-cara bak awak nyoe. Dong teungoh, bukankah kita laki-laki ini ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa? Laki-laki pembimbing, pemimpin bagi perempuan. Carilah cara. Minta cara untuk peue aman. Patut seumeungeut-seumeungeut. Bukankah berbohong untuk memperbaiki dua orang yang sedang bersengketa dibenarkan dalam syariat kita? Bukan saja tidak berdosa, bahkan diberikan pahala oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye nyan. Tapi nyan kon sulet Nabi. Nabi hantom sulet. Sabab na siteungoh tanyoe, nyoe jeuet sulet nyoe, Ustaz, kon nyoe sulet Nabi. Nabi hantom sulet. Na goe teungku deungoe-deungoe ceurita teungku bak gurèe-gurèe tanyoe teungku na sidroe ureueng jiplueng rot keu Nabi. Keumudian na ureueng tilek ilikot, Nabi geugeusé saboh langkah, awai inoe geudong deuh kalon, geugeusé saboh langkah, trok ureueng tanyong, "Na kalon bunoe ya Rasulullah ureueng lewat inoe?" Geukheun lé Nabi, "Hana." Nyan kon sulet, nyan pane sulet, nyan beutôi. Nyan jujur, watèe geudong inoe na. Watèe geudong inoe hana, nyan sulet peue jujur? Jujur. Bapak sulet. Kalau tak iktikeuet Nabi pernah berbohong, kafir kita deh. Kafir tanyoe. Mana sulet Nabi? Tanyoe nyang sulet. Keupeue Nabi ditudoh? Oh, tanyoe kadang-kadang mita-mita kelek. Mita-mita surah beujeuet sulet. Nyoe lagèe cok péng caleg. Nyoe ka tamita surah, ha? Oh, teungku, teungku lom, teungku, kiban teungku. Bolehkah kita ambil teungku? Nyoe kon pada teungku cit geujok teungku, na talakèe teungku, cit tacok, han jeuet. Lagèe nyan lagi. Ka pernah awak nyoe deungoe-deungoe. Han jeuet. Miet geujok sama, le geujok sama. Kullu lahmin nabata min haram fannaru aula bih. Setiap daging yang tumbuh daripada barang yang haram, neraka lebih layak mereka tempati di akhirat nanti. Maka bèk cok. Rasyi wal murtasyi, ar-rasyi wal murtasyi finnar. Ureueng sogok dan ureueng teurimong sogok nuraka preh. Kan nuraka. Bèk cok. Nyoe mula ulang nyoe keunoe. Wah, buleuen-buleuen deungoe. Lheueh dak jok teungku, 500 jok teungku, 500 sidroe teungku, 500. Sijuta bèk cok. Bang. Bang, ho teungoh bang. Hana tahu. Bang piléh lôn bang. Gohlom keudè. Nyoe pat na péng sijuta bang. Padit droe bang lam keuluwarga pat péng sijuta. Han bèk. Bèk ka pasai lôn. Kamoe tajok ka, kamoe tajok lôn. 2 juta, Pak. Kong kupeugah bak kah, ha? Ban lheueh kucok bak bank, bang, saboh ikat, modal 10 juta, lheueh padit barang ban cok, Pak. Engkah nyang keu nyan, kalau kupeugah habéh. Kalau kupeugah bèk, maka kakarat. Teubeutôi dah hana kajok péng bang ngon kak, ka cit bak kah deh, cit bak kah. Meunyoe ka kajok lagèe nyoe kiban. Nah, tu, padahai bang cit hana mangat dah, dah pula-pula péng, cit bak kah bang. Man ka jeuet lagèe nyoe, ka keu insya Allah lah, insya Allah. Insya Allah di dabeuh nyan. Kan meugeulanteue dak buet noh. Bèk, bèk. Ya, jangan. Ayo, Bapak dan Ibu bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Ka, beumeunyeusai tanyoe lagèe tataleuek inong ngon taleuek lé. Lagèe nyan menyesal kita untuk bertaubat kepada Allah daripada dosa dan kesalahan. Beumeunyeusai, beumeunyeusai. Kemudian, berniat dalam hati tanyoe han taulang lé buet nyan. Iji nyoe peureulèe paksa, bang. Perlu kita memaksa. Hana bidah itu mudah daripada telapak tangan nyoe. Untuk memaksa diri supaya kita meninggalkan perbuatan yang pernah kita lakukan. Nyoe keu contoh, nyoe keu contoh, nyoe keu contoh. Nyoe lakèe meu'ah deh, lakèe meu'ah. Beungèh awak nyoe malam nyoe, beungèh keukadan nyoe phôn nyoe keuneulheueh lôn keunoe. Am nyoe ka beungèh awak nyoe ka keumundang lom. Ilôn pih geuyue jak lé keunoe, oh, lanting na na. Lam tamah ha, awak lam tamah, awak lam tamah ha. Meunyoe na ureueng peurah na na gèt buet na. Umpama nyoe, umpama. Tanyoe keuneuk taubat daripada meu'en chip. Ya Allah, ya Tuhanku. Hana guna lôn meu'en, ya Allah. Setahun setengah sudah saya bergelutan dengan chip, ya Allah, tapi hana laba meubiet. Nyang na inong lôn beungèh keu lôn, mak tuan lôn banci keu lôn, kemudian aneuk lôn dikalon lôn jinoe lagèe kalon bui. Péng sikula aneuk hana mupat lôn cok, rukok ka lheueh payah lôn peutrôn jinoe. Nyoe han lé lôn, ya Allah, han lé lôn. Han lé lôn, ya Allah. Tacok HP, tabuka aju, tabuka, tabuka, meunan tabuka, deuh takalon inan aplikasi lôn lé peue nan hana kalon mana beuha. Nyoe keuh nyoe kah nyang tukang peuhanco-hanco lôn. Tateugon beutrép. Info aplikasi, hapus aplikasi, gulubum teukon hapus. Bye bye lagèe. Mulai uroe nyoe han kuteugon lé kah. Ka, berjalan sehari, 2 hari, 3 hari, 4 hari, 5 uroe, ka berjalan 3 minggu. Nyan teutap ingat nyoe lé nyan. Ban tabuka-buka HP, tabuka-buka Google lah, Google Play ya. Ka deuh jih lom. Taujoe peue bèk. Kadang taujoe kali nyoe meunang untuk 15 boh di. Glah jih utang bak keudè jih. Peuteun até ya, peuteun até. Han lé, han lé, gitu. Kheun ju bak HP ya, han lé ke, han lé, han lé. Paksa. Tapi kalau kita mulai taujoe, ini kesempatan syaitan dipeumangat lom tanyoe inan deh. Paksa. Geuh nyan paksa. Lagèe nyan cit tanyoe tinggai seumayang, paksa beuseumayang. Geuh nyan. Makanya abang-abang tuan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, memaksa diri untuk tak melakukan dosa yang pernah kita lakukan itu. Kemudian, yang kedua, yang kelima, mengembalikan hak kita sesama muslim. Kadang na roh tacok ata gob dilèe, bang, pulang balek. Kalau na raseuki pulang, pulang. Jak tanyoe, "Assalamualaikum, Pak." "Waalaikumsalam, ka piôh gèt?" "Gèt nyoe, Pak, lôn keumeung lakèe meu'ah bak Bapak." "Peue, Pak, peue ka lakèe meu'ah?" "Nyoe bèk beungèh-beungèh, Pak, keu lôn." "Peue desya kah ngon, Pak?" "Kaméng Bapak nyang saboh umpung gobnyan nyan buet lôn, Pak." "Nyang gadôh saboh umpung nyan kah tukang cok?" "Masa cit laén karak dak, Pak." "11 boh kaméng habéh kacok?" "Nyang keuh hana tinggai meusaboh, Pak." "Ho kaméng-kaméng, Pak?" "Padé kupeubloe, Pak." "Padé meudeungoe, Pak?" "14 juta nyan, Pak, Pak, peumeu'ah desya lôn, Pak, peumeu'ah desya lôn, Pak." "14 juta hana bisa meu'ah." "Ayo." "Meunyoe hana bisa Pak peumeu'ah, Pak, hana masalah. Lôn bayeue péng Bapak 14 juta. Tapi bèk Pak lakèe jinoe, jinoe gohlom na raseuki lôn. Ka han ék lôn bayeue sigoe teungoh lôn antur biôh-biôh, Pak. Insya Allah lôn peulunas, lôn han lé lôn peubuet nyoe, Pak. Lôn peulunas, Pak. Pak peumeu'ah desya lôn." "Oh, meunyoe ka pulang jeuet, Pak peumeu'ah desya kah. Kareuna kah ka jujur ngon Bapak, berarti meunyoe 14 juta, Pak, kukureueng 500, bayeue 13,5 dong." "Makasih, Pak. Sama-sama. Jujur kah?" "Mai kah ong ka tem tobat. Kong kah dong kayém cok tagoe, Pak, kong nyang kayém cit Pak cok tagoe. Nyan beda kah ngon Pak, Pak na Pak meungaku." "Jinoe Pak, bèk peugah bak gob, Pak. Oh, lôn na keuluwarga di gampông, Pak. Lôn na aneuk, bèk ngon sabab ulah lôn malèe aneuk-aneuk lôn, Pak, lôn lakèe Pak, bèk Bapak peugah bak gob." "Gèt, insya Allah. Teunang dong lah. Pokoknya ka bayeue." Insya Allah lôn bayeue. Gen nyoe, bang. Gohlom sempat tabayeue, bang. Maté tanyoe. Allah nanti yang akan membayar 13,5 juta di akhirat untuk bapak nyoe. Nyan leubeh tanyoe ureueng meutobat. Leubeh. Maka nyoe lagèe nyoe. Nyoe bapak lôn tuan ban bandum, kalau na aneuk muda jak lakèe meu'ah bak tanyoe, peumeu'ah ubak aneuk muda jih.